Tini Chandipur ADC village ni Mitrojoi para o tini ang block committee ni president, khe tere chini central ni GS, YTF ni president, khe tere ro para ni hogra jagra tongo. Ro chwng tini awareness program khaini phaiya, hwnkhe abo miya ki 24 tarik o je keha viral wngmo, abo no twiye kok sa samung. Mami khe miya ki keha party phaiye ro borok ki pa hapai thangmi hiye je news flash khemo. Abo news le false se, abo fake news. Mami khe borok ro phaiha phaiye meeting ni agenda maha saya mani meeting tongo tongo hiye. Borok no ring phaiya are are dabi dawa rinai are soknai hiye. Kok sa pai khe yago abo flag ni tola tonai ye borok photo buri ye borok thio join khe mi hiye sa se. Abo le kuno ro chini Tripura Motha ni je ro supporters tongnai, warriors tongnai, borok keha pho borok ni abo party no le kha phuya, ro chini thio no tongkho. Abo hiye tini kokma salai phaimi, borok ano ring sao, hwnkhe abo wng khudui no ro para ni wngye borok ni khudui phano nok namainai, abo mi tere boding khe onek jaga phano boding khe wngmaio, abono chwng sa tikna khe wngthoknai, hwnkhe tere chini Tripura Motha ni warriors rokno phano machai phio, jate bodima incident tere jaga phano wngya wngthok. Basuno tere abo party wngha TDF, Tripura Democratic Front. Khe abo tere jaga phano chwng khub bole maio, tere jaga phano thangnai hinle sa sa khna tong, are wngkha aroni je jaga borok hani naio, chini Tripura Motha ni warriors rokno ang machai phio, abono sa khub bolaiye bre jat khe jate huirani khe yamo ding khe kaham khe borok meeting khenai khe thangto abo osubida kwrwi. Are pho jate tini o je ro 24 tarik o je ro Mitrojoi para o je false news borok flash khemo abo ding khe jate wng yama ding khe nai ani ma hiye joto Tripura Motha ni warriors rokno ma kok khakchang. Hwnkhe ro para o brang 24 tarik o phaiye joto brang ro nangno bujaiye kau sungnang ye kma kma bising ba o nangno burdi khiye brang flag bachariye romriye photo kariye abo nang para o ni borok sa sadi. Koi abo no koi brao ekta no brao ma takhe twi sa koi haba. Tini chwng pho khapang le riya. Khapang riya pho khna no jora le chwng ma khna ha. Harbo chini brao phaiya khe chwngno bujai phaini pho chwng pho brao no khapang le chwng le rile kwrwi. Nai khe chwng pho tani kwcham ni keha phainai chwng pho si song ba. Arpho bini phaiding tongkhe chwng ma khna hai yokma ya ye. Arpho keha pho borok bini khok bele lama keha pho wngya kwrwi. Yogo pho je drop thangpai yogo pho chwng chonglai ha. Bola nosto khaina ma jang pho nosto, jang pho nosto khaina ma chala ma se bola rai tong phai toto sini ye. Chwng pho mchilai. Tini chwng pano sipaio, kempho ai swkang sa thangha. Bo 24 tarik ni kautmano twiye. Brangno misguide kheye, lama kroriye, mahapo agenda sayamani brangno meeting achuk riha, akhe yago o brangni party ni banner ni flag tola o no brangno sungsa ha, para borok le chwng ting salai phai ha, bra le brangno philam sei, akhe tini chwng saye, chwng brang bai kauma salaiye para ni hukgra jagra bai pho kauma salaiye, pa bai salaiye chwng sio, bra le swkang phano Motha o tongo, tabuk phano Motha o tongo, kwrwngha party o pho bai siya kho. Akhe bo buding mano chini, akhe thanghano spaini hiye bangma ta o somoi o phainai. Khe jebo bo media ni madhyome nai tongmano ang chai chuo. Je budima rokno chwng wngkha baiya ye, bubagra je rimo thangha lama no chwng kwrak khe khena, akhe bo bing, akhe chwngno thangha splen phainai, abono chwng kaham khe taijolai ye chwng jething o pho, meeting o pho thanai mang pho chwng kaham khe uklok bwskang siyamani chwng tongmai khe hamnai. Arimani beng laga ringye chwng meeting o khe thangkhe chwng miya khe 24 tarik wngha, abo din kheno bwskang pho chwng wngnai hing asao ambo ye. Ang sai chumo khe nang jething thani pho aboni asoi bisoi khe nang siladi. Akhe je chini bubagrani thanghano spaini nainai abono nang ta klai singdi, abo jalo ta klai singdi. Thangha khe tongdi, chini jora bang balukya. Bubagra pho yo chwng thangha tongkhe bwskango borsani bsingyono je chini maimarma abo le mainai, amo ye chwng pa ro parani wngya phano bubagrano no nangkhuo, bono no naisuo, bini thangha lamano no bungpho brang phano khatungo, abono bo kau the theni sayano ro chini kauno pairiha khakchangha. Puila o jotono khaphang khakchangma yaphaio. Hwnkhe tini je press meet ma khemo khe lai thanai 24 tarikh o chini je Chandipur ni under Mitrojui para o je TDF rok, Tripura Democratic Front rok je chini je Tiprasa himba chini je para ni borok rok no bibhinno rokom sujug subida mainai bole party ni ya. Hingke bodei khe samono abono sa chung tini o joto lugurokno siri mchuo. Hingke ang puila ansi samchuo chung oro chini Chandipur o puila je Congress hwn chini bubagra ni logi rwphekma takla sing pho bubagra ni logi no chung chini ro Chandipur ni borok rok joto bubagra ni logi se bwskango phano tongnai. Aboni lai thanai o khe chini bo ta party rok borok phaiha, hingkhe chini ro Chandipur ni borok no borang bibhinno rokom khe sujug subida rinai, rangkho puisa rinai, akhe je cylinder rinai rokno nok rinai, bodei khe sa ye, borok thum riye, yago khe borang ni banner rom riye photo karimo, abo borang saka o ang lachima sa khe ma tongo, abo dei mano chung bodei ma party rokno chung accept khe maya, aboni bono aini kok le, akhe tei borok no pho kchai mchu je bodei ma party rokno kauphi sa ye philai ma, jonogon mano bibranto khe mano accept khe ya wngthu, khaksa. Khe mama, boro miya khe 24 tarikh o je abo party ta hiye phainai rok. Brang narang no kma rwnai, kma cha rwnai hiye nang no aswk burdi khiye. Brang ni banner no rom riye narang no photo bokmani bisoi tini o 26 tarikh o. Bo chini Tripura Motha dol phaiye narang no kau sung phaimani tate o narang kma kma utor rimai. Ta o je narang no apho 24 tarikh sama abo nung ta o sa sa ye khna radi kma kma bisoi bo o. Hakhe borok saphaimo le meeting titing ni agenda rok tma rok chwng bar khe khena khe soknai hinwi saphaiya. Prothom khe matang chini je bo blong borok ni meeting hinwi no sa no thungpai ye joto thunglai pai ha, thunglai pai khe oro achuk lai pai khe borok ni abo matang puska rok tuska rok nuk lai khe hai bo le ada no hinwi no chungle chunglai pai mano. Chunglai pai ang borok party ni kok le saya. Party ni kok saya mani chung pho besorkar pho chung pho jebo tung pho rinai, akhe jebo tamo Patlarai para ni twi para bono nogo 120 poribar ma maitwi pho tin thang tin thang khe rinai, akhe tung pho rinai, akhe chwrai khwnai samo ha. Sori mani bak panda. School dress rimaya, boi pai rimaya, abo de rok pai rinai hinwi borok khe sao na ta. Doctor lai ho sakok di. Khe samo ha ya bai kaya bai thung tonma, doctor thamya, hwnmaya thung tonma, chung abo de rok saijo rinai hinwi sao na ta. Chin loge se chin. Bubagra ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. Bubagra ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. Bubagra ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. Tipra Motha ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. Tipra Motha ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. Tipra Motha ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. YTF ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. YTF ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. TWF ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou. TWF ayuk lauthou. Ayuk lauthou, ayuk lauthou.